Te honnúa Ruáingga, honnúa Ruáingga noó, yián Bangla hókumotoré zanai do. Te Bangla hókumote hókumot boiccí de na. Aijjó tará hókumot no sola. Islami kanun aijjó no bone eçe. Aijjó lenda fenda duñre duñre dohór. Islamor torika loiyóre biçu mazé uçá foribó. Toi tarár uore Allar rahmot aibó. Zodi héndilla Islamor torika loi salat dóile, prodhanmontri Tarek Ziya zibá asé, híba mout foijjonto héçe hókumot gorí faribó. Zodi duniyai loi gorót dóile, 5 bosór bade dói foribó, sur gorí dói foribó. Hétolla yián musolmanor dec. Yiánore Hindur dec no banaiyó. Tóile Ruáingga koumore en goríyum, on goríyum, ikká goríyum, ikká goríyum hoiyóre añárar kanunor, añárar Ruáingga kanunor, Ruáinggar hókot onora Ruáinggar mocuwara sára honó kisimor dohól no diba. Tuáñra añárar hána dor, tuáñra añárar meman nuwazi gorór, alhamdulillah, kiyamot bóut tuáñrar yadgari goríyum añára. Mogor añárar kanunor mazé añárar raitor sombonde onora héçe dohól no diba. Onora keéngori dohól diba? Bormaye ziyán hoó yián maniba de, híyan dohól diba diri. Añára keéngori dohól diba onora? Onorar hotá Bangali de, giya Bormaye de no manibo. Tóile Mok hodún loiyóre tuáñra agreement gorór hoódde híyan, híyan luwa zade hotá né? Tuáñra fúda fasek no boniba. Eé? Zalem hodún, dahait hodún loiyóre agreement gorór hoódde híyan, tuáñra fúda híyan no boniba. Ruáinggar dalalor hotá de hoó no forer. Ruáinggar beiman zin asé, dalal zin niki asé, híinor hotá hoó no forer. Ín yar agottú 6-7 din age, héçe giya ókkole, mastor ókkole uggúa hodún giya no goré, mocuwara no goré, rifujir mazé. Hín goijjé de, hín notija nili diriye. Óre saik gorer, ong gorer, eng gorer, maincóre fúnat de. Toi goille gorok goi na, Mogore mari felok goi na, osubida ki? Tuáñrattú ki hín fúna forer? Eé? Moge giya gorer de yián tuáñrattú fúna forer, e dalalor fuain. Doiyusor fuain ókkol. Hín kiyá fúna forer? Baki hotá, hókumote Ruáingga koumore hókumot uda gólai no faribó kanun loiyóre. Ruáingga hókumot uda gólai no faribó de. Duniyar alemi Kabbakul Asamar kanun loi Ruáinggar híyan Ruáingga zaga alag gorí diya foribó. Toi tuáñra cánti faiba de. Eçé añára cánti no, cánti foni nai. Keén cúndor gorí hoó. Mog Bormaye, Bormaye zendilla, hókumote zendilla uddé iyóre de asé, India goijjé, India gorér, en gorér, hodún bála hotá hoó ítara. Beiman ókkole bála hotá yó hoó, saiyó. Cóitane bála hotá hoi dolil diyóre bála manúic cóitan gorí félai de na, háraf gorí félai de na, beiman gorí félai de na, dinottú lari félai de na. Te hétolla cóitan ókkol iín, iín Ruáingga cóitan ziín niki dalal ókkol asé, iínore gom gorí onoráttu lain gorá foribó. Héndilla fot dóile honikka biçu no dahái, biçu no dahái, honó kisimor honikka kessú no hoi, zuti gorí golat dóri, muk sá plastar bandi Borma, Arkanor mazé foóñsai dibolo. Eçé insáf no diyó, insáf dite honó faida nai. Insáf dite honó faida nai de. Te hétolla onora yiántu beci beci nozor diya foribó. Añáráre Bangladecor hókumotor cúkuriya. Mogor añárar repatriationor mazé añáráttu repatriation ówa no forto. Añárar right ziyán niki hoiyé, right tán elan goittó hoó. Beggún zaiyum, beggún. Duniyaire tuáñráttu repatriation gorá no forer. Duniyaire yián hoóide de hone Bangla hókumotor hoóide de. Duniyaire añárar right tán registry gorí duniyaire fúnai dite hoó. Añára húd bohút zaiyum boi. Bormaye dhahók goi, no dhahók goi. Te añárattú hókumote zodi honó ekkán hotá hoódde óile, híyan fúna forer. Kiyá tuáñra añáráre duyus banaiyé, ki nam hoó, dalal banaiyóre añáráre de asé nac gorí diyé de no né. Hoóñpare mari mari. Nizam mai táki táki di. Tuáñr nationality loi felaiyé, koumi loi felaiyé, beggún loi felaiyé. Te hétalla zodi, hítara zodi honó ekkán goródde óile, híyan añárattú zana foredde. Ezzonolla no, fura koumolla hoóidde. Eçé dalali giri no goijjó. Mog bagir engorer, Mog bagi ongorer, kengorodde. Ó bazi re. Hondilla dalali, hondilla politics dik goribo bekkola. Í Ruáingga koum seton óiye. Ruáingga koum agor dóil nái. Sudanir forane eddók mori zai foribo de. Saf gori hótom ói zaibo goi. Iín saite hotá mesal híyan sailé de asé, iín aifor mesal, iín aif no, funo fun maijja, guthó gun maijja. E Ruáingga koumor bútore e saf kualai kualai e koumor nationality óti koumore duha di thoba gorí felai de, endilla mazé. Iín koum inor halotoré tuñí no buzó de. Ar beci iín foila cúrut mazé ek lombor mazé accíl zano né. Beggúne ar beci hóbor olla buli óro engori diyan dite aite. Baade lasor mazé besa kini ói giyé. Kiyá de asóli ham goródde no to. Duha dedde. Te hítara asólor mazé nái. Tara oinno besa kinar dhandar mazé. Héndilla ar uggúa ehón, Muhammod Shorif Torif hoó de, fua híba iyó de asé, besa kina goré de fua. Íba no, Bormar no, eçé refugee mazé óiye de, óit fare. Héçe fonná tonná foijjé. Toi fua íba, ítara kini aini de íba mori, Arkan Times or de asé, íba mori zonor fore ítara aini diri. Íte eddin hotár mazé hoódde, hoódde añáre ze foicá dite, tar hoiyum de, tar bútore hoddúr asé, yián buijjá ói giyé de no né. Hédin loti dil foijjonto uçí giyé de, in Arkan Times hoódde íbar. In besa kina gorédde, duha dedde, manúic ine de asé, hénen gorédde diye. In buza foribó to onoráttu sobse foila. Toi baki hotá, eçé, onorá zin awaz der no niya. Refugee mazé hodún awaz dedde asé ya. Refugee mazé gom gom manúic, gom gom manúic, mastor ókkol, alem ókkol, hítara hodún fathi bandí óro, ódadi ítarar loi connection ítara. Ítarar loi connection. Ítara besa kina goríbolla, tará to nationality besi felaiyé. NVC loiyé, Boma Muslim, Mema Muslim boinné. Toi hítara honó Ruáingga Muslim óiya, híba, Faranzaliyo tará ikká óiya asé né? Ruáinggar hók sóiya asé né? Nái. Ítara yó tuáñrar namor uore tuáñrar besi bolla tiyari bori. Eçé Fukata asé, mutobor mutobor manúic ókkol asé. Ín ódde dalalor bútore. Tuáñra Ruáingga ham gorí né eçé. Refugee mazé. Becittú beci ané ekzon duizon táibo de eçé. Zin diye, daidor boinno hór héçe diye. Tóile hítara zodi sóiyi óito, taráttu neilto. Cák ókkol neilto. Bála hóbor ókkol, bála awaz ókkol neilto. Héçe bútore ín nái. Ín báfa foribó honoráttun. Toi hétolla hoóidde, ín hodún de asé, besa kina gorí háilde manúic, manúic ínoré Ruáingga koumor hotá hoileyó, híyanor uore ekin no aníba, ekin anódde óile tuñí hálak ói zaiba goi. Hár hár zaga mazé héndilla óiye de. Onora hár zaga mazé nozor diso. Ruáingga koumor nam asé de, ham gorédde nái. Rohingya koumor nam asé de. Kiyá Rohingya koum hoilé de asé oinno dece muhábbot goré. Hétolla. Tóile ham Rohingyalla gorédde nái. Besa kinar danda. Hétolla Bangladeciyó buzí fariyé nizam mai táke. Kiyá? Nizam mai tákile tarálla faida. Tuáñrar hók, tuáñrar right loiyóre tará dibolla yían no sa. Hín zodi saitó buliyóre, tará salasol loiyóre, tará tuáñrare ze surot banai der, ín loiyóre, tuñí buzí zade hondilla, itará añárálla ham gorér, añárar hók faibolla ham gorér, yían dahá zaito. Itará hók faibolla ham no gorér. Tuáñrare théli honó surot gorí fargai di féille, hálas, fúrai giyói. Zulum hók, amot aibó, yían ekká tijara bonibó. Te uçe Bacon cóoror mazé kiyólla tuáñrare giya cóor banaiyé de, miliyar miliyar tiañ hóssa gorí. Ín báfa foribó tuáñrattú. Tijarot hána. Tóile ínor mazé gom gorí nozor diya foribó bái. Tóile iya itará hodún Mog bagi endilla, itará hókumot gorér, itará ehón hókumot tará kobza gorí félaiyé, 14 cóor kobza gorí félaiyé, baade en en gorédde, ín beggún dalal ókkol. Ín haré fúnadde, Bangladecóre fúnadde. Bangladece beggún miliyóre, beggún gúri gari Bangladecóre fúnadde yían. Bangladecór de ói niki, itará power ola óiye de ói niki. Héng hoi, hítararé gosaibolla buliyóre, tará niyot goijjíla. Lasor mazé buzódde, no, hín dalal. Híyan buzí faijjí ya. Tui buzíbolla zin ham goré hínor mazé itará hodún ottú dede, tuáñrare saádde, tuáñrare bálai gorér. Mogor tará bálai no gorér. Tará bálai no gorér. Ar hodúne ki gorér? Hóde Bormaye hóde Mogore mari, Mogor de asé, zin niki e asé, inor mari, hána hána gorí féler. Honódin no maribó Bormaye. Rekain Prine banai di diye, honó age tarare de asól de félaiye. Tuñí híyan só age. Itará asól de félai de no né. Tará Prine banai di félai de no né. Tará dec banai di félai de no né. Te itará hodún drama goríyóre Mogore híyan hókumot banai dibolla tará beci sar. Híyanor mazé Bangladecóre yó córik goijjé. Hasina ibá fúl accíl híyanor mazé. Hotá no buzó? Te tará córik gorí baade híyan keda Mogor dec banai dibolla buliyóre hél goijjíl dibo. Te hétolla hoidde, iín Bangladecé yó tuáñrare asólot zaito dibolla ziyán torika bana, héçe de asé tuáñrar hodún, dalal hodún asé diya, Mog bagi endilla power de, Mog bagi en de, Mog bagi en gorédde, saik gorédde, on gorédde, iín beggún dalal ókkol. Mogor dalal ókkol. Hodún, bagi hodúne, bagi hodúne, bidecitta bagi hodún hodúne, añáráre nela diyóre tarár keda hókumot banaibolla saádde héçe. Tuáñra hínor abas kiyá dita? Moge mari feluk, Moge de asé geng goribo goruk goi. Hín tuáñra zanai kiyá dita bare? 10, ancto nouwan dece zodi Iran ekkán decóre lerai goríbolla tíaiyé hoilé, bicí afsús gorá foredde hotá, bicí báfa foredde hotá. Toóu Allar modot loiyóre Irane juab der. Allah, tui Iranoré basá, Iranor fablikóre Allah cókticali gorí de. Eén hoi dua gorón sa. Kiyólla, añára buijjílam de, zuún arok kanthímma dec asé, bicí musolmanolla ador doya asé, eén thaijjílam no. Ehón buzí faijjí de, oinno oinno decór zudún musolman asé, uno ehón buzí faredde honnán, zuún Dubai, Katar, Oman, baade Lebanon, baade endilla Saudi Arab, e dec inor bútore zedún cóitanor de munafek asé, musolmanore mara badde dec ine. Ehón buzí faridde. Musolmanore haça mara beggín cíkadde Amerikare e dec ine. Dec ine E thaimor mazé Iranor fúañti tíaiyóre, Iranor bol loiyóre, añárar decóttu tuáñra sákkiliyar neeli zagói, en hoódde nái. Dubai de hon hondilla cóitan. Ei dui Folostinor maa boin furai baade yó honódin Israilore húciyari gorí no de. Saudi Arobiya no hoór. Baade héndilla Katar, Oman, iíne hoódde nái. Zaga dedde. Tétolla saidde baade musolman nái. Olfo solfo asé, tarár dua loiyóre Allah añáráre baki raikké de. Toi e Amerikar dherre zennó asé, íbaye haré sáat diyé, Mog bagire sáat diyé. Ela añára Ruáingga soósai. Añára zenosaid kei diya foittó de añáráre. Diyé de haré, Mog bagire. Hondilla cóitan ite. E Amerika hondilla cóitan. Ar uggúa beiman uggúa nái Bangladecor mazé ya. Inicca beiman, beiman, munafek. Cúndor gorí hoóde, tuáñra hoóde sar me Romzanor mazé zaiyóre Id fori faribá buli hoiyóre, ehón Bangladecor siyasot mahér ókkol ót faiyé. Bangladecor mazé añára gura gura uggúa Fokroddin accíl. Bangali ókkolor sulsulai háiyoré, hékkuare dilor de monor dok diyoré giyé. E Bangali ín hókumot ín na, Bangladecor mazé hodún na, dhoóñr dhoóñr zalemor fuain asé. Manúic hondilla Bangladecor hókumot no siné. Kiyá tará dec faiyé, tará azazi faiyé. Añára mair háidde, añára feñziyoré ze manúic cóti aiyé, manúic ibáre yátoba bol, yátoba tará hímmot dibo to. Ene, añárar koumoré hodún doijjal ókkol muúntu loiyé loi, añárar lidar uáre golai aijjé. Bangladecor ei munafek inicca iti. Hítar bol loiyóre, hé? Banor bon ziyán asé, yíanor mazé Mog dherre aníyoré faní kélar mazé tarár biyúr mazé, tarár dórmor mazé Mog bagir bouthar táki. Saiya zaleme zalemoré sáat dedde. Hár Amerikar bol loiyóre. Toi Ruáingga bái, añí buzá foredde, tete honódin miçá no, burá buri hoódde. Buijjó né? Tete honódin miçá óito no. Etolla ze ziyántu asé yíantu asé de zomat ibáre bicí strong gorí dóri, marir dáte hoóri dóri. Ar ham honíkiye no goríbo, ICC r kut ín lati mari giyói ICC r kut. Aifó no goijjé ín balor kut, balor kut ín Kiristanor kut. ICC r kute yar age hoiyí añí. ICC r kute añáráre hótom goríbo. Añára así de dec yíanor mazé UN asé de, UN añáráre hótom gorér, fura Ruáinggare ekkuar thaik gorí golai giyé de. UN hoóde íne. UN e hoçé faida goijjé de asé de. Tarár fet bórai baade kissú zefon ma nuarile hín gori gondare diya baade. Cóitan, cóitan ín. Beggín Amerikar sai. Tetolla bazi ókkol ze zeçé zaiba zo. Allah beggúnore háir gorouk. Beci Allar rahámot. Allaye beci korom goijjé. E folaya góliyoré, e baigga góliyoré Ruáingga hók kengóri lode soóya buli hoiyóre dahái diyé de yían. Ibálla añáráttu házar házar dua gorá foribó. Hár thaimor mazé 24 góntattú 24 gónta e manúic ibár yadgari añárar dilottú házai no faijjum. Háfez Ataullah hoóde ibáre. Tetolla ze ziyántu asó yíantu. Buijjó né? Mari moriyóre dec hódiyan azad gorá foré. Eéñte dec loi no fare. Kiyá yar bútore onora deikkó Filipin, baade Azerbaijan, Afganistan. Ín yar bútore azad óiye diya. 12-13 bosóijja fuaindór dó isthiri, kissú kissú fuaindór burá-burittú cíker. Toi aijja ekkán eto boro bituwala dec, hono homot duniyaire dóñk de de héndilla ekkán decor uddúa. Aijja zodi Amerikar dháke óito, Amerikare Allar modot loiyóre ekkuar tama banai félaito Irane. Buijjó né? Etolla ze ziyántu asé yíantu mor murubbi hozorot ókkol, nojuwan ókkol, maa bóinain ókkol, ze ziyót asé yíantu, zeéne fare éne añára jomat ibá strong gorí. Nizor decót zagói foredde óile, Ar no dec no laibo. Yuhudi Kiristanor decót duriyum boyan hoilé ar huá no forer. Ze ziyántu asé yíantu. Zetaráttu dec lager, ítara hamaidde rotor foicá, buijjó né? Eçe 1 lak 1 lak thiañ mager de no ARSAr mazé. Mace 20 thiañ 50 thiañ do. Ílla ham ói zaibo incállah Allar modot loi. Allaye ek thiañ ma raikké de borhot, 1000 thiañ ma no, ek thiañ, ek thiañ. Ek thiañ íbaré notija banai, Allaye dec azad gorá bade. Buijjó né? Uggúa maincé, 10 maincé rosi tánile, uggúa maincé rosi tánile zindigi to no fare. 10 maincór loi. Yá zodi añára 1000 bái mili gorí zodi uggúa uggúa thiañ zodi tarare dite óile, incállah kafi. Tui dua goijjó incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Decór sinta, decór baba sinta goró, mor murubbi hozorot ókkol.